Эдик табуллах, саха хирнолог доктором, эдик маны алжиттарам, эдитим саха радиатын истэчлэрэ, эдитин саха телевидентин көрэчлэрэ, яха букваргатгар өтю тулары тулагатыгар. Бүгін сэрэдэ, жокуске бөлемэте, 2 час бүтүгэнгэ, дэтим чахагар чатылыга диэн, бири бит очараттақ тахарыта. Бүгін сэрэдэ күнэ хэханан үлэлибин редактор Роман Алексеев, мин үлэлибар кэмэлэхэллэр режиссёрдар Кет Екатерина Голикова, онна Николай Слепцов. Күнді доғыттар бүйінгі бері біт бігені бәт ұраты болуға, ол күрдің аптақ тет ақпынасы старбатын болу, ол күрдің бүгін фокус тұла кәпсеті әқпіт бігеға, бұ фокуғу өрі тұппыт, әдер таланнақ, имеге селейлік, таланнақ тарбақтақ, кәскеллік иллюзионист, Жулыстан Павлов меға бүгін ол жеттір, Жулыстан дұрабы. Итекіне. Ага. Хөп, ғыңырыбын олнан бүгін кәлбеккер мақтынабын, де бұ мен еген ұры тұркөттан кәтейбін көребін, ән бұ жа хейтан қотан ұрағын, онан бүгін бұ еген кәпсетеге ұңырдым, онан ұңырыбын олнан бүгін кәлін ғыл жеттіргер мақтынабын. Ха, олақан мақтал. Жа сағылы мінені күрдірем да, меха болағына тұп президент яқа, пресказания мұнына меха туқыр интергенай бар. Мұны самай біті әккеттін яқпыд. Мені еға мұр тұттырабын, қанда дігін аяқын, кем еға да бері аяқын, бұ эфир ұстата тұруға мұнна. Мені әнті көрі ұқтын, оны мен тая бұн енді, өтін түң еғі, әні келі әқпетті. Күнді доғыттыр өтін мен әрдеттін әтім, мен бұл жұлыстаны қытта әрде кәпсәп әтім, кенім еға ені ғынар, оны ғынар дейін білетір күрлі Жулыстан меха бүгін бұ таланын чақчы ұтаралырын көрдіреғу, оны еға кәпсеға білігінерега. Хәп Жулыстан ұттан бұ фокустар бұтыр керек бетінне менеген бұ кейі бұйтынан. Ар яқпын бағарабын, бәйін тұскынан бұ көләшілер бітігер кәпсе білігінер, менеген ұттың үрбаттан төрітті ақ тие меністі бетін бағалысты. Атын мен атын Павлов Жулыстан, менеге кейгі артыс, верағар үз курска веріне бен. Мен тәмін фокуғынан жарықтан мұттым, Алтта сыл болла. Алтта сыл болла. Олата 12-12. 12. 12 састақ бұттан. Амбастығы телевизерге Динамо, невероятный иллюзионист деген программа барды. Discovery каналға көдірәчілер, олану көрін сағыла бұдым. Кеха көдірәчілер. Неделіға бейдер оны ол көрі бүйін, үлебін бұртын, деревін ауыл атағым де. Олген үлебін бұртын, бітіріммен. Успейден күрәтәчім. Әсі оны ол аны қатылап баттар. Оның бұ? Интернет егенден ол оны? Аха, оны бейлін бейдері көдерін көбейелдер. Оны ол алғаны бейеға интернет барыды, но бейеға, бейсім яға қоғады. Ол еген мен телефон мұл оны ұратчым, ота кенеге бағыда баттатан, оны ол телевизор ұстатчым. Кемерді қаңырағынан үш, бәді ол атчым. Қаған интерес маңды күйіз кәбет етеді оғырғы жәндетін, маңы құттан бұ жікті ұраты жарығынан жарықтаным деген оғырда қеттен қаятаған болу. Өте жігіне оғырғы жәнген кейт өкуі әлбәк болар болды айды. Кемері қасманап болуын бағалар, кемері президент болуын бағар, өнтен фокусник болуын бағар. Өте мен оғырғы жән Тұқтен болықтары астронавттарды, астронавт болық мағарадың, құлыстары көріпін наға білердім. Қасты жағаны бұға, қасты жаға бұға құлыстары көріпін тұратшым. Вот, онтын ол динамоны көрін сағылан, қандары бәм жонлары хөқтір өқпін, кені күрдік, жонлары өрді өқпін наға бағарадым. Вот, онтын бұра олан көрбітін бәм, онтын меқті табылдарды. Онтын сұлтанды ол. Хайындаран күшке үлелән хағыла бұты. Бегі түрі әбі күт қағығы дей? Бегі түрі әбі дек кебет. Мен бірақ тақпын бегі түрі әбі. Павлов Нергустан ден, білен кені армияға ұлыс болы жар. Бар бұманы көрі оға кәндіке, шай қағырды тұғын. Иен? Иен бар. Білен нүрбаға, нүрба марғы бар. Бейін көрін олар болықтақ, әме олған ағырдабын ұйтабын. Мардар бар, әме олған ағырдабын ұйтабын. Әсі подпешіктер бар, бәбір әме көрін олар болықтақтар. Хөп, отын жа бұ білген ән адаққар тұрдың дейін, хеттен қоттың дейін әттен, мәне қоттын бұ Жулыстан Павловтен әйген отын сұрыт айчыларын лағаны бұ аға әрін жоны әргетәйін білен істен әрерді. Мәне қоттын бұ фокустарғын қайдақ чочу яғаны, қайдақ үйерет яғаны білен тұрар бұ фокустарғын амаңнай чуғаш жоңғыр көтдірін қайыр болықтақын де. Амбастан толқы үйдадақ пына,
улартан бирдек пана ебер уна бра паркурдыр. Кайдага бити мандык эвитер арай атындык кындак пана ген. Вот он кадыр амбастан эти фокустары, эти динамо кендерин улартан хайырды. Кени трюктарын биле атындык подачалан вариациятын улартан. Антан билеги меха бевер ахаяк соус тарбакабатынар авторскай трюктар дахпын. Олта бе майбыт фокустар дахпын. Джон кене ул бакар бе энкен. Бу бужулстан фокуга ден хайлар билелер. Тө фокусниктар. Эп, аны туран артыз юрау юрене биндетин. Агикиге. Агикиге. Юраган тугунан кепсе. Юраган биенен нахан тирехене. Нахан тирехене тук болары билеветтеп курдук. Ата хадете хабей. Бетіні ұлаталар дағыны, тойықтаталар дағыны, үнкөйлетәлер, препаттар бұд барын ашу өйдер. Вот, бейнеме көрінолар болықтақтар бағар. Вот, енді құрдық. Хөп, отын, әті аптақ жақын тұтан кейді. Кепсі әрі бұл, туыра қарысқалылақ әбет, атын солың бар әбет бағалысты. Туы меқа қарысқалылақ бұн, ембер ағай тағален тұтуғабын деп көрдік, бәйір қарысқалылақ жылын, бұлағынан жылыстан пыде, инстаграмым бар. Мұны керен көріқұтын әп, әлбақпай, нәчөй видеолар балдар. Вот. Білген, тағылық қары туықтан әміз қолу бұрай чәпчек еттен дек қа. Әлдерін сағылатым. Да. Білген. Қарты, оны арастақ болар дек қолу бұрай. Әң қартыларын туық қартылары. Еқі, бұрыстай қартылар. Хорғыжан итағай бәттер. Туғыра специальна қартылақтар, туғыра специальна мұны туара диаганилар, а тен туспа. Мим була на любой карте, на кадрюк мисе, панник фокустары. Вот, тебе не ехать кадрюк, ехать хартвар, бартарас, камера костер. Все, панник он кадрюк. Вот. Ехать он на маркер бар, мера ему. Ехать камелес, любой серьга стоп тире. Стоп. Стоп, манна. Карту бутын кадрюкка бияка без кусра. Күндіребейді. Мұнда бағалыстап подпескін тұрғыр. Сөп. Берет. Ауатын ешей. Бұл қарын қартын маридан бейбінді? Болын, болын. Бұваттатым білеймін күрәшілер көрдірем. Бұваттатым. Көстер. Бұл әң қартын. Маннық қарты бір әрі бар. Тәр білеймін еқі көмелес ереген мұны тұнтыр. Мен бұ күрдіп бір ұғалу өчеген да бүк тұтығын бұл күрді. Вот, камера көстерген тұтылқа бұл күрді. Білген оны маңыттан мен бір құсы оғын бұл күрді қайтамын. Елдерде. Ажыдан бестен. Сәп, бәң қос тәдданылары. Ол камерді кәғе қара. Ажы тәддан ол. Вот, чап олды. Молды. Шөй, әсті шөй, мәт оны тұры. Көстер, құсы Истан бестен. Ені білген төттүрі қартыны шөйгенін бейінде. Ой-ой. Біреу келен көр. Ән қартын. Бәң қайпытын. Шөй бай. Бұ... Көрдір камера. Көрің өрі доғыттыр. Бұтай қартыны... خایپ اپن لان استان استان من یشیگنم بسته دی. بو خدا بهار خوبی بوده. کی خدا دیوی منه. آن بهار با پول آنجا نه. خوب پول. من بهار خاله اونا پامیچ. وا دنیا کرد. خدا بو کلی دنبی سپیکی مدت. آیا پنان؟ آیا کنن کلی دنبی سپیکی دی. تو هر خود برا بو من نکی ورنی. نونا بو خارتنن که اینیک تباتک توت ترگار ایلیلری میگس بودار ده. Хем бир картаны букуярга имеге силиги надо болу дианы мен букурдук калыбыра. Себен букурдук ағаджан букуяр көрмедем. Сыманнык бар, күндіру. Ой, севида. Курдук. Чук. Сыманнык. Эти тарбақтарын отой күндіру тарбақтар, имеге спайлар ди. Ине... Төхір жарық тағатын қолу бұра? Ата мен аға жауапын береме. Мен бұл бәтші час, бәтші мен үйте әден аға жауапын. Үтер бір қартылағы ұтеуын, асырды үтен тұрып бар қартылағы тұрабын деп күрді. Күрді қартым бәвер бұл жақ.
Джон Кюрстана фокус такой дурой дехтарна вяет картун беремо джавунна кахам бар кулдурах муса. Фокус кэсэ нах кинигелери кинигелери нто курр булланди. Ханник тох киниген ах пакни. Бир ещё бывает кэфсян нахун, оно кэфсирунда. Огаджан бисло нратугер, бияха марга дрив тох пар. Библиотека бар. Алына керен кенеге көрігірттіқ пына шөй бай кенеге әтір көліңді. Аты оллағына иллюзионология еден. Сәп, оны арай арайын көрдіңді, мұнна фокустар балдар. Тікіркей бұрыстай баға фокустар өрделдір. Сәп, наға бұрыстай оқылығы көдірі қайып, ол сағаны меқан наға күртой фокустар. Атай күртой байлар оны боллағына. Оны кехи хұрлаға болады, ағыңын өдігінде. Ағыңын өтчалы хұрлаға жер, атын бұрыстайдыр. Оны қол романыны күрдік, енде күрдіктер. Вот, оны боллағына наға хөбілі көрдім ұналарыстым. Ол кенеген алыстан бара жевре жабардым, оны ағыл батағым. Атын жан көрбетін ден, атын жан ол секреттерін бүрбетін ден, ол бәр қай Ең бағаны бар. Библиотека ол бейкенге тұрып итағасы тұрар де. Бейім анда білген бір кәрчек видеоны көрдірі бітті бағалысты. Бұл ұлыстан жонға әргеға ғыджан көрдірір видеолар жәрі. Бұл қандағы жағанды ұлыстан? Бұл ұлағына бәм марға балыға бұтығыр. Оны ұлағына көрдірім де бітіріме бәрем құнды бұтым. Юрина как-то когда дал мне. Вызову кого говорить, че? И не было на эти. Бухалура Джон реакция ты тен сою ты тен ты гас на гане. На что было я? Бем на маник энергия лаву не выкурдук. Джон минуле бен керен уйрер, котер он тен мне сельбах энергия лаву не се би идея хибар. Ano kolora yere raga. Bir fokus etergirli bile tabulun nana yegin iyi patır bulardı. Üstü kadar değiller bulardı. Anlık pa. Ata men fokus tabun barta tabular. Ata men barta erdeten reçeli namdi. Olayın anlık bolu sohta. Ata video mete anlık bar bulacak hına turdak pana. Күнді күрәшілер, үдікті бұлай стәйтшілер, еқі бұқы барғытығыр әғарды, тәтім чаға берені үтча тұлылығы түхімеғай сәріде күнігі күйіқ қыранның радионнан істіғайды. Білген меғаттың бұл әйгі көрістелір оғыд, саңын қолбым бұл ақытына білігінер әбін, иллюзионист, имегес илілеғ, таланнақ, тарбақтақ, жұлыстан Павлов меға бүгін үйалдеттір, жұлыс өсі түгіл дұрабы. Оны бұл екеш түйімі ақпетін бігі тұқтан қалықын барды. Меті, аға әргер бі-білілер иллюзионист фокусник Алексей Гүлдерапті. Бар. Кенігі тәбіл сағыт, жебәс тұтағыт. Опыт ең астағы тәбәбе ағатығыр. Астағы тәбәбе бұлда айманы кәбәбе көрсөбет, оны кеткен түгімді тұлқұйдығыд. Ата еккенір батақ. Мұны қақы херегер еме тарбаққа батынар бұл бабыд. Хына ұстыпайды бұл, тарасы мейманы корпоративтер көрі жауыд. Олар боламаны мұстауыд. Тоқтақпыт, группалы ақпыт бәйбет, WhatsApp-қа. Вот, оны ол құрысабыт, бүгін қасқыры встреча. Бары кәләғат ең, бары кәләбейт, оны түгімді тол күйдігі, тәсі қайдық күні қағабей, әсі қайдық, деп құрдық. Бары мегілі өлейбіте қағап. Оттан, опытыра, қолыбыра бағар, атынтас құрыттарға, регионларға бар әжіп өтіндір? Мен Москваға бар әжіп өтім. Москва, Санкт-Петербург, оттан тас пака бар әлік пен. Одан нұға қаяуат әдім. Олға ұрттақ бар бұдың не білдір? Бігей болдығына ұсқолаға тұқтат еді. Проект барды. Кружок, уран ден. Технический кружок, уран. Егор Петрович әнді бігітіне жарықтатшы. Олынна бігеге проект бұдынан бастығы месті болып бұд. Вот онына бігітіне путевке бәрбіттері Москваға, Санкт-Петербурға. Онына барын нұға чөйдік ғынденан Маның тоқ бар боларды, бағар білбетін бары дұғығыды. Анал маның фокусниктарға мағығындар лаппылар бар боларды. Оныңтарға әкеттіңді? Оныңтарға әкеттіңді? Оныңтар бағалар деді кейін ұлақын қорыттарға? Ата мен білер бінен ұтшы білбәппен барлары болу дейім. Ата тошына бар дейін әтеркен ғо, мүм көрәліппен оның олейін. Бейе түліпен кәлі, бейе қол бұбы тәпегі тағары ұт алу. Алло, алло. Дұрабы. Дұрабы, бұл қораттың ғарабын, Араман ден. Бұл әдер кейі білеген Россия фокусниктарын күтті шебәсті әрді. Әп, етті біт. Нәчі бапырос. Мен болағына Россия рәттің болбаққа,
тас омуктар хилдеретен баратнык да бесевен. Омук иллюзионистерин катары Китай болун, там Испания деп кутук бар. Ага, бары кепсетебейт, бар манеме идеяр барсавыт деп курдук. Атан Россия кенерин катта той шедик билсевен. Билиля жонера катары, он эсе кенерин катта инстаграмга батыл ини бар болуп. Вот аны көрөктөн деп курдук. Вот Киевтер катта холор бар. Эп, телепенист эбит. Алло. Авторская идея. Авторская идея, курдук, ну, манык барду, документирование ген. Иде, кэмэлэ бу яхпунду, хайдарай дуэхэп. Ити бир вопрос. Так, ити вопрос улана. Токчэрэ, хуулэ умнан бэштэвэ. Таны гэскэлэн, ити вопрос. Токуйдан барна рияр, ага. Кэджи готтэте, эвитар хайгэллэрэ болу ди. Фокус холору мияко дэрдэн бу хартэнэ ди. Маны холору минэме хэбэлээтэм, онна джоммар эвитар билинжи эвэртэй мэн джоммар хар гэбэркар дэрёхэн баарэвэн жулус мияхэ бахасты вюрэт. Вюрэт тибэн инник холору инниктар баалар ду, онна бэн, айбыт, бу олохо киллэр бит фокус кун джонго бирэган ду, эвитар эм фокус кун туттар тюгэннэргэр авторская холобора кайгинде дени итлетисти. Туманлык улахан документин со. Улахаманлык документ ту подписинен хо. Отан биге фокусниктер бебеде дебез. Биге аны под холобора мен отметкалар бу отан фокусниктер мен жарктанан өлөлөн мен түрүк буну мен деп жактан сеп. Вот отан улахан документ со. Эп, телепен улабыт. Алло. А, здравствуйте. Үйдө күн болду. Равро, а был дустан тук фокусник те, он и тарабун. Эти тук падди те, талант дем падди, Британия, Индия. Он но фокусник такой, би фокусник, а мы же науку рачуете, вот тут рабин. Он но Китай кита карман на фокусник. Он но карты гар короче, кул рах карты гар вон сыпрана. Это вон сыпрана под нормам бьер. Он но конгур будет Индия. Он но кондрюк на тебе линия, тетр Индия же. Эфиге. Наши вопрос, манеги таллар, хоровар были манек, дигня, барда монтаж тянулар, митриктер был монтаж, эвитер твора, манек, вот эти. Были дебелемнен, огром баран были кадрер деньги. Ага, типа, вот эти мин был дан, мине яха были кадрером, хатраннен, монтаж курдук фого, монтаж курдук, но монтаж был батах. Мити мин кадрер трюктерем баллы бы инстаграмга кадрер трюктерем, бир дана монтаж был бы тутопан, просто эхиге еще дик удобно крагутингне, твох музыка мен берем. Дера творка дрюхара? Чайнгара барха, миха бы икки бдахай бар, камера костер. Бу камера курар, бу камера костер, бу икки бдахай. Инде? Манна буллағына бэм апын сурюем кылгатан, билин кадрю, мин атым Джудием краток. Мистер. Бо на кадрю? Вот, Джу. Будя кинне. А манна где? Бо, он берег манна, мера, манна хиттым бы такой, он их чугатым берем, манна берем его контроль краток. Манна хиттым, да, это батан тру. Ром, дима, чего на Джуди был такой? Ром, костер бы такой, чего на Илигин унан тур, манна. Вот, манна костер, и ки онна без бы такой. Манна кюшка тудан тур, кюшка, манна, мин тугудел бапын. Толкуйда, и кевитер без бдакай, но джу эвитер ром. Толкуйда бе. Я пепе. Михай тебе концеп. Тара тара. Ром дима то бе мапун. Ром. Бенг да. Кюшка тулан тур. Раз, два, три. Кюшка тулан тур бенг да. Миха манна. Джу кедер. Бе барн сори бут бдакайм. Миха кордеровин. Эн кюшка тулан тур бутун. Мин тугдал батагам. Бири кюс. Ариен кордер. Манна ром эра калбыт. Да? Көрөрү секкин кандай дуктан кебиспетин. Ох бо. Мини мен секкин терин ажам хурян. Кандай метекестен кебиген. Ине эмет узатын бир харба болду анда кайдакта болду дин ди. Мен яхай көдүрөкмүн сеп кайдак бир фокусу манна көдүрөкмүн сеп.
Тенеки ебар тахты деби кутты. Ага. Өссө көддөрү хаты бара. Чекейне тос. Өссө туга хаты гинди жолор бүгүн менде мен. Чарам я хавлагана картаны көрдүрөм бирген. Костер, камера, костер. Чарам бирген я хаба халста. Да, мен асмантан бир картаны костон тахар. Камерага көрдүрөр чөйдү. Үй аталыкка. Тара, мен карбапын. Көрдү. Мен себе көрдүрөмөр. Ага. Бар. Муну мен наханда металланган кебес, деп термесе дегер. Мен көрдүгө бизге берген. Мен наханда мета. Ага. Оди, сыманды ортокалдан бери. Вот. Чап. Чарым билеген болгона ырыр катган бебер. Ада чоң ырыр катабын. Мандык тутан бебе дегер кулбан бери. Эң кемен хәр билеген. Бугундук алабы. Баратын бугундук ыган бере бит. Вот. Кистер. Караган. Вот. Чарым билеген меха кемелес. Мандык бартын кулбан бери. А, кулбан бери. Вот, вот, мен да күлдік. Жа, білігім антан ән қартығын бұл бір нағырхан болды. Күріққа бейе қарты барты ұлла жыр. Күріған. Күстер. Бәрі, мен әйқыманды көрдірем. Мұнда ұрбашқа, ұрбашқа тегір хүрей, хүрейге малуын хөп. Ұрбашқа, ұрбашқа тегір болғыр ара сәрбақтығы ұлла жыр. Жа, көмелес меха. Бірттен уанға дере любой сыпырати. Камера у костер. Костер викини. Тогу стивит. Он тут антуром. Идем, короче, хиутин. Бир, ики, юз. Бир, ики, юз, төт, бес, алта, сетте, алыс, тоз. Барыча хиутин ариен көрі. Кари, кахи бейін, он төт сүрбетет. Ариен көрір бейін, он төт сүрбетет көр бейін. Көрдір. Он төт сүрбетет тоз минуте. Анырай түгір барды бұтылады. Көр, олады 9 минутен нырай түгімен қартыныз патаған бәйбәт егер. Әбірағын, әбірағын. Әйден көр, раз, два, три, манына меха барты қомылдан қалбыт. Қартын барты қомылдан қалбыт, көр оған. Чисты-чисты барты. Меха бір әрі әнірі қартын местеді көр. Үйтер. Амыш неде? Хөп бұты да, көр ашты. Бұт әді, бұ қарты әді. Сөп. У сене манник холобра багалабут көрүңдөрүн төрөт бактери. Холобра хайдах жан. Отон көрүңдөрүн төрөт бак фокус тааханы. А, отон нугу ага жаппын. Мен примерно манникке непеппин точно 500-тен эл бак болгон. 500-тен отой эл бак болу. 500-тен да. Ата бар тигинче болу. Мен ак баппын. Ханын толкидан толкидан истекне. Отон билден турар манник каналдар деп холобра фокусник бар болдуганы кини кайта фокус турун тай хатып жөндөр баалдар ди. Баалдар? Ди. Баалдар аа. Паратын көрө исте биле хатып биле эне орор көр керек хан болдун деген кылып бир арас өтүттөн ойогостон инде кенеттен бар үй хаттан көрөн турулдар. Ону түгендер баалдар деди. Ата мен анын жөндөрүн набар төбөлүбүн. Ондогу молекулалар канал гранлар то холбрат мы туха. Корпоративке нага күлүлөк баалдар ондогу күнөктөр ата мен бэт табулатчы мен. Вот. Начы. Хөп. Оны ти холбура арас передачалар баалдар ди. Аразды уйдулар кети холбура фокуситтер мета калдар ди. Американ Гот Тэйлэнд тем бар ди холбура. Энни курдуктар кекеттер баган алақынды. Хақы эргар бу хайттан үйден баранген. Та улаханны хаңырақпын бағар баппын. Оларын баға баған. Баға баған бар. Кытықпын ха бағарам. Эгене тұн бұл барды дегенен деп, демеге сілілі ақын, талағына тарбақта ақын дейбін. Мәне қоттон білі кейіні көтіктер дұ, ұтутанылар дұ, да? Ондықтары бағалар да, әнәрсін алғыр дейік. Мәне гипноз та, гипноз мәне ұлханның ұтай кейіні ұтар дей. Тұғыра қамсатар дұ, көт оғыр дұ. Атын меха ұның телекинез тем бар. Холыра білі тұғыра қамсата ағын тарип баққа дейін. Антан атай улхан мандык жаны көтө тәһен покасо. Атай Алексей Гольдеровка бар. Вот Алексей Гольдеров кратты рекламалыйбын. Кине мандык чөчөдөр ин көтөтөр. Вот. Отен эле кайда көтөтөрөн билер болду анды. Ата бир билим деген кепсе абы матасы берчи. Вот атан холобура. А, кине ниге мыдеп бити? Инде көрдүк токой дүр болду анды. Да? Ата ин бир бар бутөө. Чебет, бейеғоттан өсі дағаны көрігімі тәлбәқ, бұ фруктылар да бағалар, мейхай тені бұ кепстивит сағаны жұлыстан
хороки билбите бухигер тух пара мин билбеппин рахатым анне мен тура нюрбут болу тугура мен соғдары болу күнді күрәшілер бігер келебет сақа телевинетігер онна раджа тігер тәтім чаға беріне көре ғой дейтшат ұлығат үхімәғи өскөтін ұттыр айынғы қалжар болырғыт бұл сақан асналы көрдір етін қампания сығырытын түліпен өтір тұрурнаңыт бігеріне көре қотынсы білден тұрытын радионнан істерге Этергилотон оюлан рекордор болу хатюнон радиоат маснагатыгар бар болулар гыд бу сыхырны турорангыд бихигіне билигін эме бэхэ пири кори оқытын сөп. Хөп, билигін бу үхүс дэхмэгай бихиги эме бир кэрчик видео көддөрүлтен сағылыққа ол күрдік бу жулуз саға циркі ғатиен бу саға циркі уулаттаргар фокус көддөр бекіні кепсар. Наше видео. Бен видеолар бүн кэргара астына бұна. Зуғы бара бітті бұлатын рейхайын гара? Олорогу бар. Ага, зуга, ага, хочу то кепсярес, бага зулс. Мили барын эйп кутарай камсатаган дуен, олорогу картына камсатаган мукурдук. Талбыт картына элан беребеккелир. Кини талбыт картын, ини камсатан тагарак мусап. Ты бу олорогу уступайдар хаджанердеттен белемден абин. Бу олорогу бутырыгу кадырыр эппинде. Вот ты рыгатаргады меонлык болуде. Бары бөлімненелер, үнкі үйттерімен бары бөлімненелер, өлігін бөлімнен баран күлдіребін. Дәрім, бөлігін туғы көрдіре бұдай, туғы қайы бұдай? Бұ фрукталар тұралар. Туғынан сауыта бұдай, аға? Бұ бес арас фрукталар балар дей. Мантан ән туғы сиен суға тай? Бардың сиен мантан. Бардың сиен әті да? Әнтен бері қылын көрірі? Әрі-әрі мен сиен суға әті ғұрушыны. Ғұрушыны сиен қоғата да? Сәпім олағаны, мен сана бар бұл лимоны сем суғады. Лимонның ағы де. Отын витамин ет ағатын не бар бұл? Мұнда бар олыша, мұны көмілі хөйім, әп, мұны тұландырар мәрі. Мұның мен күрушіне мен сек марам. Мұның тұрын ұрқа. Ені олағаны, мұнына барлары көстерін көді оған ұран кәбес. Так. Чаманы тұрдыңда. Сәп. Купирлаққын ейхі? Барын кофе ұлынықты ағайтым ұттың төттірі берер енеген. Табылықты ағыс. Көстерді бейіға камераға көрдірі бүйін. Бұл камера білігіне қабығыр. Әп чүгі атан? Маңында көрдік. Жәрі мен білігім болығанда қайтта қатшыны бері бекілігі көрдірі әмінді. Мен бері бекілер бүйін. Әп маңында қайталын. Наға Онда бұл күрді қылан оңыран көрем бартын, әйтден көр, бұл күрді қылан мұхабын бартын, үрәбейін, мейхамантығым сөзен қалар. Көстер? Сөзен қалда жи, әрдетті мейхам бұтыр бұта лимон. Мейхаманына резак тақпын, мәрі бәйін ғарай, Құсылғын кем еқіде берімі, тұн тұр. Маны бұйға бұйға? Әйіне бұйға. Лимон дәдеттен тұр бұта бұ. Жәрі лимоны ғыл, әрінен ортасынан бұсыры. Маны көрдір еқпен әпті бұл? Көрдір, көрдір. Көрің өрі бұл қананда қайды батақ, қанандағыны кені білін ұқпатақ, бұл мантығаты ме үшуге? Сәп, ортағылар Әрең көрір әмінің әрей, алар мүмкін дірімді. Елі бір туықтағын соғы, бұ күрді күлін әрей құпын сәп меға маңды туық арақы жер көрі ауыд. Бұ күрді күлін күрдірімі меға әрең көрір әмінің бағалысты. Құстан тағар. Дер оны бейға күсоғық бар ол. Қай пұппыт, оны бір күсоғыл пұппыт. Тәңден көр күсоғын Әп. Тіңден көр. Бе қайып бұд. Орауына. Орғата да. Ота маны үш өйгінен бері мен кофе емеді. Орғата не көрді. Маны көрдірі қайын. Жәрі. Маны бұл көрдік. Орауына. Бе қайып тұқ бұдте көпері бұд. Орғата. Дебет, соғытчу. Мақтау.
Алги дух парай. Чара, эти не было на то, антура. Харин би мя, чего. Не было на бу телефон мог остату. Именно калькулятор какие-нибудь. Меха багаста камерас. Ари бы дикая лара кашта. Любой без тела антура хипернети хаварагин. Без. Без, он на. Тогус. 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 Алта. Алта. Түгіл левит, аны болды ана төт жағылтан тұра жүрпіра. Әтті ағыз. Әтті ағыз. Бес бір. Бес бір. Түгіл левит, аны үст жағылтан. Тоғыз үст ағы ұғын сәтті. Үй, өлі ақпағы бұртасы да. Девид, өзім сейм. Қас едін? Тоғыз ағыз сәтті. Түр бұ, ұтары бардың, бардың. Мен түгі құрып өппен. Құдыңға? Ары ұғын ауасығы бір өзгем, әм? Жәрі, әтен көрірі? Үйпіріні да. Ән, әтен көрірі любой үйпіріні. Любой чәт-чәт жағатын тұрық, нәхәл баққым аппы дәбет. Ағығын 9, 6-15. Ағығын 9? 6-15. 6-15. Оны көдірі бұл екен. Ағығын 9, 6-15. Түгілі бет, аны үст жағдан, дәрі? Хәтті он ағыз 5. Хәтті он ағыз 5. Түгілі бет, бәйік туан тұр, кеме қады көдірі ме? Сәп, кеме қады көдірі ме? Любой хипіра тұқыда, қас бағыр. Тұқыдадың? Өте көрі әшілі көрілдір бұл? Көрілдіріне де. Кеме қады көрілдір бәкен бәң әрі көрі құнады мұны. Әйді? Бәң тол көрілді құнады. Өте ұшы бәтті адым кеніне көрілді. Болы несі бір хүпіремен бір, кестен тұрынған. Кеме қады көрілдіріме, простылын ұрой. Болар дейірі, равняйтса. Көрілдіріме چه بولن؟ من دخیل پر بیر را بار همراه کن. افتاد بولو؟ بیر را دخیل پر بار هم. کوپی رنگ بار. کرده؟ خیلی عالی. دخیل پر لغ پلادی من نه. سری نه جنده. تنگ نه کرده خیر خیر. خیر کرده؟ بیهون اگز تو خون تو سیسیر به. کردن گره بو دوتر. خاتم سریتن کوکولاترگر. Құтан тағарым бізді. Барды бәйінгі хүп-әппет хүпіраларың. Ват, ене құрды. Жи. Жебәді, ене құлы бұра, қайдақ үйретіған еч ұшу еғаны? Қанны көрі оған естіғаны, бардың бәйін тұқ көйдігіне бітар, қанны көрі атырпыт фокусниктар кендерін арейтіп сұраңын бәйгар шапқынанғын ұрын бері анды. Вот, анық вариациятын атындық бәйім қайдақ сөй білер бінен көрдірі бен. Бұл атындық қананалардан бері бен. Әп, өсті түгі көрдірі бітей? Өсті салығы бұрын еқайында. Білі барын көрі өші біт көрді өспет әде, ол фокустың көрдірі оғанда ле бітеде. Жәрі білген әтчағына көрі өші бітін көмілігіндер еқайын. Зоғынақтары да білген бе. Жәрі күнді көрі өшілер біт 32-0-0-6-16-32-11-6-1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 6-
бу карта бар. Аны ким яхада берме тулан турар, арыма хаб. Телевлин би яха бир зона вакхи, кемеле хуга би яха. Телевлин күт юкка. Кырдык кыта яха ми хаманна бир предсказание бар. Бир картаны тере топтум. Барым бу прямой эфирге келеминине. Аны бир картаны тере топтум. Ол картаны иштечи каяктак, таяктак та. Отыр 2-0-0-6-16, отыр 2-11-6-16 нөмірдерге әлейділер, аға, бәлін қол бұқ бұл. Нәрі, мен кеп сәте. Алло. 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 Дәрі, дұлыс. Дараларым. Здравствуйте. Өте өкінінен. Нәрі дегі сіталар абыр. Нәрі, өте көрінлер ауытта. Аға. Бәт, меха бағалысыта ақын әтең дұ? Лиза демен. Лиза, бағалысы білігі меха көмірі оған? Аха. Любой қарты тол көйдәрі өйгер. Любой қарты. Бар. Әмбейікке нәрдеттен көп сәпет әқпет. Бұ амбасы зонаты өте. Аха. Тәрі білігін көрәчелер бейт, оның амористерін құрдық қанны қартыны тол көйдәрі өйгер етірі?
Эттем. Реатера бары бы ты говоришь, тарь бы курна. Бехами. Туз, крестик. Туз, крестик, точно. Ага. Ағалары бұл үлі бір тоқтағыны соқ. Бұл барын келәрі хүджен мен манна. Әрең көрдірім. Бұл үлі бір тоқтағыны соқ. Бұл үлі бір тоқтағыны соқ. Бұл келәрі хүджен мен манна бір қартыны тері тұппыдым. Кәрімет, примерно центрге бір қарты тері тұппыдым. Көстерді, маналан ұғырабы. Қандық тебік кіне? Крестік туға. Туз? Крестік туға. Туз, кресте, да? Энтал бұд қартын? Хэпти. Сә, тайды бұл. Ой, нәсіл. Инен бітті. Вот. Мақтаны бұд, әйеқа, күтті бұккар. Сетекдері бағыра бұд. Бағыларын. Білі барын, істәйші бұк, көрінші бұк, көрдіш бітті жау. Бұт ұғыры тері тұтан мантар шекен дейбі көрді епізінде. Жара, жауында көрдірі қайың білген. Білеген, білеген, білеген. Оны жан үксен монтаж дегенер. Атынан білеген еқа көлдер. Ән білеген еқа көмір ағын жоға. Білеген еқа маркер бар. Қарты бар. Бағылыста монтан любой қартыны қостан тұхар. Любой қарты. Мен көр бәппен, көрәкшелер біте көрдер. Сәп, оны әне бағылыста ақын тұрыр. Маннық қарты қанны дағаны соқ боларына. Эми ажида бутта. Сәп, көрдігет. Білеген беге көрекет оқтылғы орар болу, сәп жұлыс. Сәп, аға. Бұ қартын әмін тұтаман тұрабын, кеме қаде жұлыс кебер бәппен, онан білінер кілама кәнді көрші еқпі доғыттыр, әйгір атыман тәйімен бейінің күті берге олың. Тоқты бұл қабыр ғықпыт әліне біғеге бұл өсі бір пұл құху көрділер бұппыт. Меға қарты бір біті жұлыс, онына бәне леген батта дебіті. Меға қартыны көрділіме дебіті. Мен қартыны бұл бұтым, онына бөлейбін батта бұтым. Жұлыс маны көр бөт. Аға, сәбді халқы қайдыңына бұты? Чабарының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 
Бар. Қандай? Откүх. Откүх. Мен откүх ана хәвлі. Мен балағана қолыбыра бұл қартығы арасыңдар балады. Қалан күх. Қолыбыра бұл қалан күх ана хәвлі мен әп. Мен өйден күрі қайдан науай. Камера көстер. Әп қылыңдақты раз, два, три. Өйден күрі ғам еға чисті бар, чисті бар ата. Қалан күх болан қалы күрі ғам. Чисті бар. Өйден қайда бар. Кроме кухонного табарта. Эдем кормиха бирер харты. Кухонного он на. Бирер харты миха кухонного. Барта халлан кухонного. Кардоровина яха. Ян талбут харты. А сенди? А нет. Вот амор день рубилкон. Эн харты. Все. Вот. Потом харты жюна когда он реально не был эквалайзер да они будут да. Мурса харты. Интересно. Ага. Сеп, если ты го, он сажает андиха. Я не блигаю. Хотя мне хана хочу, блин, я пидбер, был фокус, который говорил дробанди. Если ты го, хотя кинди делал дробан. Блин, карта, мы кому яксо, Марто. Ага. Тебя барн хана дыха райне. Ага. Буболлана Джулус, эпирге кирергер, бу утаре корсербер, эти киреанга корсербер, мане эпирге кире мене яхабир ягам дебите. Мин манны егер тоқ барын, тоқ итарын, тоқ барын соған отой білбәпін доғыттар, арген ұрын тұтан көрбет оға, манан білген, бұл манны сығын ақ боларды. Маны шуға қадабын да еқа? Пока маны ұрынар, ұзарынның қайық бұл. Деп, қарты бұтын білген өлі. Атынан ақ, маны оған ұрынан кебес бәйіғар. Қарты бөгілендім де. Енді қарыстар. Чағарды бұл. Мантын бір қарты неме қостон тағар бәйін. Білін тәу күсті әқін бір өкелек бұл. Сөп. Мен көрбәп бөне ме? Маннық қарты ме қанды дағыны қатыланмадың ғына бағылысты. Ақын ол күн ине алан тұр оран кәбіс. Камера еші дүкші қатын көндірәрің. Мен көрбәп бөне. Мен көрбәп. Әй қанды бәрі. Бұ. Жәрі, білеген ирегін ұнан тұр бұқырдып. Маркерек бақтығы бұт, бұқырды ұнан тұр. Маннық көдірәмде. Олон дөгөдөр. Кастер?
Анкартинг мен примерно центрге алынган берем бу курдук. Эгин улантур. Сапра. Бүгүн анда колдону урагын эң бирилигин сабантур. Вот бишке. Жерблигин анкартинг кербек Кыргызстан керем. Сеп кербекке. Мастан кыртыгымнат, кыртыгымнат. Ады күчтө ака бир япа тийбедин жол. Күч күтөт. Тонтранды. Эң талбут картын жокер ботах. Сок. Вода. Жерблигин кисте. Картыгым да. Я вон и кюшка туда хвастал. Иди он картыгын. Энтал бут картын. Король крестига он на. Точно не будет? НВК. НВК. НВК один хор будет. Ян картын. Мене. Все, буллы вот. Блин, колоды на хитрен кюры. Халгын курдук сох полон халы. Хава он на чауна? Буде и биттен да. Кюшка дон тура. Карта бар? Бар. Иди он раз, два. Мен сана бар тохра сөтті. Мен сана бар тохра көстебет болы. Бутанны карай, барыларгар көрдер. Дегі күз көтіп бүгін көрек бұта. Эст. Самый күсті. Қайда ол қартық маны болады да? Осыра мұнда. Өлебе кәйін көрек қа. Өті төттір қартық намып бұта оны. Қалан қалар, ендік. Маны бәйіңі мен қалар абын. Жәжуғыз сөқтіруғын дегі. Жәр онына баран еғе қайында. Білген есей туқ бұтығыр түнді бөт. Жағық бұтығыр. Жағық бұтығыр. Маны? Айығы беребін? Меға бер қансап, мен білген кірді кірдатығым. Барын бұ манна келе менің, фокустар бұн көрдіре менің манна үші бабы подарышнай упаковкалақ, коробкаға туқыры бар. Маны айығат беребін, ән тұзан тұр, не чуғатын орынды. Меға бұ пакеті егер пакет кастарды. Мен арас албек хакайрин биллиягыр хтра артистер авалы. Эрхан дени көрөбүн, Сахамин дени көрөбүн. Мантан тагы костан тар сразу бели алтаны. Мере лотерея күлдү буровуна. Мере костан тар. Тикин нах баалар бизге көрүп кайнара. Манда баалар. Анатолий Горохов. Анатолий Горохов. Бары бели айт. Кенгерху. Диана. Диана. Завод. Билагайд. Санитай. Санитай. Бары билагайд. Легентей. Умсура. Концерт курдукта. Ашой. Чары билигин таптиралын уга бэд. Чары билигин мантан бир иркейн костугын. Кэрбэкке он. Минда. Бэйэн костугын. Лотерея кэнда курдугын. Эмне костугын дия? Бир эле. Букем аэн. Отаманы мин барбын ди бэйэм атын. Булдахана бар ол. Кэр. Бэйэн. Жандан бүтер көрді. Көрділер, аға. Кәрі маңын тақайлың кестен кәбеға на тағу. Ча, біраған екеніне. Отын білен. Мен көрі оқта. Ағайра барды білен. Отын, аға. Кестен кәбес? Кестебін. Кестен кәбес. Ча, білеген Михаян көмір хоған. Маңар ең көрді оқа Миха. Қарты бар. Қарты бар тарағас. Көстер камераға көрдір оқа. Просто мен тарбақына батта. Бо. Тарбақынылы ма, қая ма. Бұл жерде. Жер ұлың көрірі бұртын. Ұлың көрі, ға? Көрі бөте көрдір. Сәт, жері оны төптірі ұған кәбе қыманды. Ұған кәбес қартың. Қартыңын айқын сәт. Оғынды болақ. Чауылы. Чауылы. Әйді өтін. Көрді оқына үйді оғын. Сәт, жері. Меха ол коробка бар. Нехманна резак тахпынди, резагына ол бұған кәбес. Көрәчелді көрдір. Дәрінне арен көрді. Арен көр. Меха нече ой байы маған тоғыра жар. Кыраған футболка. Әйдігін кемет алып бақа арымара. Кемет алып бұқыны? Әтәбінді. Әтәрі? Диана. Диана. Үнкөхет. Завод. Точно Диана табында. Санита, Эрхан болып атады да. Жауылын. Қартың әді күнді? Өді. Әді күнді, точно. Әтірі? Джокер әті. Қара. Джокер? Джой деген әті да, точно да. Туары Джокерді әті. Оны дәң көп бейді. Джокерді ол атақ әді. Туары ортақ туары Джокерді құрықты әті. Джокерді құрықты әті да. Жауылын. Бұда қ Өйбәпін мейхан авратын бұғалақ. Қартығын күрді қына үйді оған. Арайыры? Құрашта білелдері болды. Күрбіттірі болу, арайын күр. Арайын күр ине. Арай-арай. Арайыныз. Арайыныз мейхан не футболкаға туқыр ойылақ. Кім түрір ине?
Диана, да? Энтал бы. А себе будет джокер будет ради бицикл дине да. На байсикл. Туз, карьера энтал будет хартен. Он и Диана, он туда. Диана, эн любой кейтен, любой билдер артистен бир кейно костал бы там антен Диана. Бир детен тур бута ким да он тари бата. Любой картен талдинген, карта бартараса это кордер бы пить. Вот. Да. Дин это мане хатем это ойон сүйрүгөлү хижем это рарт тонун да анын табылып болду. Көңүлүмө. А, бу мане бевер халдар. Халдар бе. Аны кандай кете бенин мане? Мен биле. Диана, се жемактал жулус. Ото яктар дин. Оно то индики буландар кин кепсе би хиги күрөчтөр битигер, то булана кыны то көрүлө кыны үйүрүнө бин диетин артист буланды бир кан битерде кана жулус. Актёр театр экино ден. Улуктакпын. Татан была она, мне кепсян кепсахана толбатилер. Меня мило ханда хрита тех помага папен. А так михай диелер была она рисида он эльбахтер. Бо то не все вирах мен битерем баран ибдете не хпени ми вагара буен. А то блигин саналар мандак. Орук бастыга курска хидян не ми. А то не те блигин ми а то барсе индике сатем було. Алин пока били ветти курт. Бирок то се бирио бар. Се тухтар год дрюхане. Тугры көдөрөк концепт. Карты бие хана да чыгана. Барда картында не битти? Мен ордук картына тутурмун. Телефон алабын? Эжере. Ага, телефон кетип калды. Алло. Алло. А, тох, иллюзионистан вопрос. Ага, истебит. Эн эти жүйлө ойнуларга. Түнчө тох очко, курушка денерге кыттыр кыктакын эвтер боло онду кытты мадет тогара. Бабу им барду. А завтра не улорганик, он не уходовар были бахачи, он не улор дизи. Билдер это фирбе вирдин он не уходовар. Он не он не ачун. Антон тохтян. А тебе была на карты на хатапан. Карты он не там за хатапан. Это просто манник оглор, кто он не опнился. Когда на хачи вопрос был, да? Ми бах паки хитрени. Инстаграм, когда говорил, что карты либо сам, то карты линду, я не это. Бах паки хитр. Он не сюен это инде. Ты мне не как хаяпан. Карты он не опн. А ты хпн да багар бапан чук. Оча бу бу жорун олон на табулду батти. Табуллар. Табуллар олорен хаяпан он. Каякмапын. Аны тухаммакын ди. Тухаммапын аа. Өсө барды телепен. Аа, сөп. Аа, унутун яхасидилер багыра беги жолдус. Ну хаммактал. Табылдыны унутун сайттан топсаныз, унут эти этергылы Америкага болдунда арасынын бири Got Talent'ин конкурстарга кыттаргар багарабыт сетихлери. Оны жоңор хәрге қарағар деген тиерді тұлақтаргар ием кірілер дейтен, ең ұттан механық бар бүгін үйерілер ұры болу, олым тиен бұл телевиния даққан оғыстарын көдірілер дейін. Ебер әппетін мен құтырытағаты, құтырымдан НВКС көстеуім дейін, оны бұл көстелер ұрын, олқам меха долғы бұпын, кені бұртын біле қайыр, ұспықой үйгінер кейім, ем олға дейін. Улхам перебепин тереде. Кыраха жоқ қолыбыра иен кетегайр айтаду оғым фокусник болады. Иен мияқы күру кетегайр. Күру кетегайр. Мәлімде үйір. Мәлімді құлайды. Мәлімде поддержкалы үйір, тобардын қайыр. Иен көмілігер. Иебір улхам мақтал бұн тереде бұл манна оларым. Иебір улхам мақтал. Оның үге. Иебетегер төлемі десті ақпет олақ бұтты қора. Әйгін қаны керен көріктерін, істектерін, әйгін кәтектерін әбі, бағал істеті жұлыстан. Меха болды аны бұл инстаграм нақпын, жұлыстан пөден. Мұнда керен көрі құтын сөп, мұнда ара сәрбәк видеолар балылар, нағачуай рубрикалар балылар. Вот керен подпискаланы рекламалықы болады. Рубрикалар кен әтірі қолыбырақандықтар етен? Қолыбыра мен чат рулеткаға фокустар бүн көдіребін. Мұнда арас... Чат рулетке ден дейді ұқары? Чат рулетке ден интернетке арас кехекелер. Мұндық видео зону құрдук. Оннан қайдақ бары көрсен айқы Онна керевин, онна видео ставын, онна оларға көрдіребін. Вот онна кенелер реакцияларын ставын. Ақа хере бұл баққалар, бәйті оқ жанара. Арас, дәрге ондақтан. Сөп. Чамақтал жылыз. Халықтар. Бүгін мен соғыттын. Үйеребін үксәттен, онна еқі сетейдері бағары бұд. Көнді күрәшілер мақтана бұд. Бүгін бейгіне бол қойын телебидненнен радионын степ